Watch, watch, watch. A di world, it's not a plan. Guess who is back now, man? Yo, a franchise, the chosen one, the 10 star general. Unu know every time when mi come fi represent, unu know a full effect thing, right? Unu know it go already when time mi aim up, load up, crank up, and sound di big thing dem and drop necessary equipment. Unu know a loud explosion bout ya, don't it? Watch, watch, watch. Well, here wah gwaan. A di most electrify man. And yuh nuh haffi ask if things a go get real electrify right now. So hear wah mi a seh. First and foremost, big up Vybz Kartel. Right now, mi see Killa seh, well, mi see Bounty come out and seh, well then, hear wah gwaan. Di documentary deh pon it way. So, from mi see Killa come out and announce dat, mi just a wonder if di man dem a go drop di documentary first before dem drop Vybz Kartel album. Yuh see wah mi a deal wid? A dat mi deh yah a pree. But hear wah gwaan. Mi come fi roll pon dat topic yah, yuh know, because hear wah gwaan. A couple days ago mi come out and seh mi waan ask Foota Hype some question. Yuh see wah mi a deal wid? Mi want unu understand dis thing and don't get dis thing twisted, yuh know. Right now, yuh know, mi is a man, yuh know, think, yuh know, if wi all a use di internet, yuh know. Because just by mi doing dat video deh and watching at di comment section, mi still see seh yuh have a whole heap a illiterate people. Yuh know wah I mean? Mi nah go seh a Jamaica, because it look like it deh everywhere, 'cause mi nuh really know weh dem people yah come from, weh a comment so, but mi a seh, it seems like yuh still have a whole heap a illiterate people deh bout. So hear wah gwaan. Di internet can be a school fi unu, yuh know, if unu choose di right person dem weh fi listen to. Mi nah go tell yuh bout mi, yuh know wah I mean? Because mi is a man, mi nah go sound discreet, because each one can teach one. Mi want unu know, fi know seh mi and Foota Hype nuh have nothing at all. Yuh hear dat? Mi just a address him argument because mi think a lollipop thing. Yeah, yuh know a so mi deal wid it. When time mi think it's a lollipop thing, mi a go sound di big thing dem and drop necessary equipment. But most of all, mi waan seh dis. Right now, yuh know, mi see some people come inna mi comment box, zeen? And dis likkle sister a go write inna mi comment box and seh, di last time she check, she think Buju Banton go a prison fi crack. Yo, why yuh a come and a try fi screw wid my intelligence? Because, listen to wah mi a seh right about now. Yuh seh dat, mi nuh know if yuh seh dat fi a laughter or yuh seh dat fi a joke. Mek mi tell yuh something. When mi a deal wid certain things, mi nuh deal wid lollipop thing, yuh know. So all dem gimmicks thing dem, mi is a man nuh work dem way deh. If mi a tell yuh something serious and yuh waan gimmicks it out, mi nah go talk no more wid yuh, yuh know, 'cause mi ain't fi inna no fight nor nothing at all. But hear wah mi a seh. Buju Banton get locked up fi weh dem claim dem hold him wid or whatever it was. Him already pay him dues already because him pay fi di penalty, right? Alright. I don't know if weh dem a put pon Buju Banton, yuh know. I don't know if him do dat, yuh know, or not, because I wasn't there, right? But I know seh, well then, based off a di track record and off a di same song weh dem a fight him bout, mi been know dem off a him. And yuh know wah I mean? It nuh tek a baby fi know dat. All a blind man can see it. Yuh see wah mi a deal wid? A nuh lollipop thing. A real thing mi a tell yuh bout. But hear wah gwaan. Right now, yuh know, mi see seh it come like most a unu people, mi nuh even know if a lose unu lose it, or unu just hypocritical or contrary. Because watch dis. Mi watch, yuh know, Mr. Vegas, yuh know, seh him a challenge dis pastor guy weh name Jennings, yuh know, because him a call di woman dem whore, yuh know. Jennings, yuh know, know seh, yuh know, there ain't no way him coulda beat Mr. Vegas to weh di man have pon him, because him really seh those words fi true. Watch yah now. Him find out seh him cyaan win, yuh know. And mi think, yuh know, a pastor, yuh know, It nuh care what kind a worldlian go inna yuh church, yuh know. Yuh supposed to have di ability, yuh know, fi break him in two, yuh know. Yuh supposed to have di metal fi break him in two and either lead him to God or a lead him fi come inna di church come serve God. That's what mi think a pastor supposed to do. Him supposed to equip wid all a dem metal deh. When him see seh him cyaan use words fi get over Mr. Vegas, him tell him bwoy dem fi usher out Mr. Vegas outta di church. Watch dis now, yuh know. All a unu woman weh inna di siddung inna di church, yuh know, weh Mr. Vegas did a defend, yuh know. Unu laughing at him, yuh know, at a mockery, yuh know, and people have it pon social media, go like dem waan lollipop out di youth ting, like seh dem waan spoil di man integrity and a gwaan wid bare fool fool ting, yuh know. Just because Jennings come from a foreign country. That's how Jamaican is when yuh come from a foreign country or when yuh come wid likkle colour. That's how di people dem move. Yuh see weh mi a deal wid? But mi seh all a dis just fi mek unu know. Yo, when a man go a prison, zeen, fi murder or any crime at all, zeen, and him do him time and him come out and him becomes a minister, mi hear dem all a preach. Mi stand up and watch dem ting deh wid my own eye, yuh know. Watch minister a preach, yuh know, pon di pulpit, yuh know, and a tell people seh him was a gunman. Him used to fire shot hard pon people and shoot up people and whatever and whatever. But him change and repent now. Hear di whole church, "Amen, praise di Lord." But how di bumboclaat unu a come a ask mi, seh, a tell mi seh di last time yuh check Buju Banton go a prison fi crack? Weh di fuck yuh, so why unu nuh go inna di church go usher out dem minister dem weh was murderer but now him turn minister? Eh? Unu nah do nothing like dat, yuh know what I mean? A bare lollipop ting unu a go a wid. Mi tell unu, yuh know, mi is a man, yuh know. Di reason why mi is a man represent fi Gaza and Alliance, yuh know. Mi is a man, and a everything mi is a man really like talk bout, yuh know. Because a nuh everybody yuh can talk bout, a nuh everybody yuh can talk everything wid, yuh know. Cause some people ting water down, yuh know. A my ting, yuh know, a like which part di shark and di whale dem go, yuh know, deep, yuh know. Yuh see weh mi a deal wid? Mi nuh deal wid at di moment, yuh know. Yuh see weh mi a deal wid? So hear weh mi a seh. If unu accept di church, di pastor dem who commit all a those crime and den pay dem penalty and turn minister, and unu have give a big amen and praise di Lord fi dem. But yuh waan still have up Buju Banton and a tell mi fuckery. Mek mi tell unu something, yuh know. Try nuh mek mi ever get pon mi wrong mood when unu a do dem ting deh, yuh know, cause mi nuh really like lollipop ting, yuh know. It sound disgusting to mi. And right now, mi sorry, mi people, seh mi really haffi go cut unu off right about now. Because mi a go run fi tek some cash outta di bank. Cause right now, mi short a cash and mi waan buy some number down yah so, so unu know how di ting go. Unu know a di general, di 10 star one, and unu all know how it go when mi a represent. Unu know a nuh lollipop ting. And a next ting mi waan go fi tell unu. A next ting mi waan fi tell unu. Di Prime Minister, zeen? Di Prime Minister, di opposition leader, zeen? Zeen? And di tourist board, di tourist board and all a those, all a those, yeah, and all a those airline who work inside and outside a Jamaica. Mek mi tell unu something. Yuh see, if di government think seh, well den, through Buju Banton just a come from prison, and him feel like seh him have, yuh probably have bigger authority over him or bigger people weh a watch him, and yuh feel like dat is not a ting weh yuh shoulda tek participate inna because Buju Banton just a come from prison. Mek mi tell unu something. Yuh see, after all weh unu see gwaan and di capacity weh unu see gwaan down inna di place, eh? Mek mi tell unu something. It only right, right now, yuh know, fi all a di money weh unu mek, yuh know. Di people dem weh own di hotels dem, yuh know. Di people dem fi di tourist board, yuh know what I mean? And di airline dem. Fi all a dem money deh weh unu mek, Unu please keep a free show fi di people dem, please. Nobody nuh suppose to beg unu. Unu please keep a free show fi di people dem, please. Yuh know what I mean? Because di government nor di opposition minister, none a dem never deh deh. After dem see di big chaos weh gwaan inna di country, and fi see seh, well, den a di first some shit like dat a gwaan. Yuh mean, like, no fight nuh broke, nobody nuh get hurt. It was a loving and unified moment. And none a dem nuh deh deh fi tek participate inna dat. Well, now mi a seh unu see weh it bring. And it bring a whole heap a money, yuh know what I mean, to di system. So hear weh mi a seh. Unu need fi keep a free concert, and unu need fi award Buju Banton, gi him some form a award as a top ambassador who come and a do it good. Yuh hear mi a deal wid? Because if unu cyaan highlight di bad, unu need fi highlight di good. Unu cyaan just a highlight bad alone and good things a gwaan and unu waan sweep it underneath di rug. Wi nuh deal wid lollipop ting, a dem ting deh wi a talk bout. Yuh know what I mean? Yuh and everybody see what dat show bring to di country. It only right fi di government keep a free show now. Just like how Mr. Vaz and him wife do it pon her birthday. Yuh keep a free show and yuh award Buju Banton, mi bredren, fi weh him do. Yuh hear mi? And a nuh lollipop ting dat, a dem ting deh wi a talk bout. And den yuh mek di show becomes a annual ting every year. But mek mi tell unu something, yuh know. It look like unu nuh love dancehall artist, nor unu nuh love reggae artist. Unu only ride offa di tourist board, only ride offa Bob Marley name. Just because di world seh Bob Marley. And when people a come a Jamaica, Bob Marley, dem seh respect. Yuh know what I mean? Dem seh Bob Marley place. Mek mi tell unu something, yuh know. A long time mi know unu nuh really rate poor youth nor ghetto youth, yuh know. Cause don't forget, yuh know, Usain Bolt go buy him big mansion uptown, yuh know, and a play him some music, yuh know. And yet still have, yuh know, aristocrat people, yuh know, a seh him ghetto, yuh know. Because him come up yah so wid dis and dat and weh, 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 yuh know. Like dem a nuh Jamaican, yuh know. Dem a act like dem a nuh Jamaican. Because Usain Bolt come from inna di country. Yuh know what I mean? And dem think like seh which part dem live, it too sophisticated fi dem, fi him. Yuh know what I mean? Him nuh suppose to live deh deh so as a likkle country youth. Yuh know what I mean? Weh a run fi William live. Yuh know what I mean? And buss out inna track and field. But mi a go show yuh, these are di things dem weh unu do. And unu try fi sweep good things underneath di carpet. Yuh see weh mi a deal wid? But mek, yuh know, a di bredda weh name Mr. Howard Hamilton, di Minister of Security, who go to di American people dem and tell dem seh Vybz Kartel responsible over 100 murder inna di country. And Vybz Kartel music mek di youth dem a kill dem one another and di girl dem a behave bad and all a dem shit deh. As di man case done, him resign. Nobody nah investigate him. Wah day yah, yuh know? Yuh see di big ting come out wid Chucky Brown, di policeman weh name Chucky Brown. Yuh know what I mean? And a fi him name Chucky Brown a call up, a seh a him a di leader fi di crime squad, di illegal crime squad weh dem have out deh. Dem sentence Chucky Brown and all now, no investigation nuh deh pon him. So it look like unu aim a fi mash down dancehall artist and reggae artist who have big influence. Yo, lady, yuh a ask mi, yuh a tell mi seh di last time yuh check weh Buju Banton go a prison fah. Yuh know what I mean? Yo, yuh need fi go check up pon dem bwoy yah weh yuh hear mi a call dem name, yuh know. And den come inna mi comment box and tell mi weh yuh think of dem, yuh know. Unu know a di general, yuh know. Yuh know a 10 star way mi roll, right? Yuh know mi nuh deal wid lollipop ting. Watch, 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 watch. Loud explosion.